Man pakon ék sampai lagée nyoe? Inilah kehidupan. Kenapa bisa terjebak begini? Karena persoalan kehidupan yang tidak didasari arahan iman, arahan Islam. Kita lengah, akhirnya syaitan mengambil kesempatan. Lôn jak-jak lawét nyoe. Ka 4 thon hana lôn éh. Item teungeut. Hana item teungeut. Ya, mungkin kadang-kadang na saudara droeneuh. Na aneuk keumuen droeneuh. Na keuluwarga droeneuh sajan lôn nyang mantong cucu. Lôn tanyong, ayah geuh. Ureueng nyang intan hanya linangan air mata.